Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kita lihat di sini ada makam yang retak, teman-teman. Salah satu makam di sini retak ya. Mungkin cuaca yang setiap harinya sedang hujannya deras terus ya, teman-teman. Di sini hujannya lagi setiap hari. Jadi faktor alam, teman-teman. Ini mengalami retak dan berlubang ya, teman-teman, dalam. Terlihat jelas, teman-teman. Semoga beliau beristirahat dengan tenang, dilapangkan kuburannya, teman-teman, ditempatkan di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, teman-teman. Terdengar burung sang penunggu makam, teman-teman. Ini kondisinya, teman-teman. Mungkin cukup sekian dulu, teman-teman. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.